Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaashi süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Este 30 de julio, la EPS indígena Anas Wayuu te invita a la celebración de la tercera jornada de vacunación a nivel nacional que se realizará en Colombia, con todos los esquemas, regular o normal. Asiste con tus niños a aplicarse las vacunas, al igual que los adolescentes, adultos mayores y toda la población en general. Para hablar de esta jornada, el día de hoy invitamos a María Fernanda Salas Pérez. Ella es enfermera profesional y jefe de promoción y prevención, área PAI o vacunación de la EPS indígena Anas Wayuu. Bienvenida. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u so'u ka'ikat tüü sünain wojutalüin wane yooto süpüla jaapajüinjatüin wane'ewai jukua tü pütchi süküjakat achiki tü EPSIkat Anas Wayuu so'u ka'ikat tüü. So'u ka'ikat 30 nükalia kashikai julio, tü EPSIkat Anas Wayuu seenajirüin na wayuukanairua napüshua'ale sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa sulu'u woumain Colombia soo'opünaa süpüshua'ale tü makuuna süpülajatkat tepichi, jima'alii, majayünnüü otta laülaayuu. Jürütkaapa sümaa jüchonnii, sümaa jiima'aliise, jamüin, eeinjanain jia sünain tü jutkataakat sünain a'ite'eraa tü makuunakat. Süpüla yootoo soo'opünaa tüü, anuu wamaa tü enfermerakat María Fernanda Salas Pérez, a'yataasü sümaa tü akatalaakat, aka'yatajaakalüirua wanülüü sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu sümaa tü amakuunajiraa PAI münaka. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. ¿Qué son las vacunas y por qué debemos aplicarnos esquemas completos? Anuu wane palajat asakiraa sümüin tü enfermerakat María Fernanda. ¿Kasa kapülajatka tü makuunakat otta jamüsü ja'ijaaka'a aka müin kottajatüin shia wanain wapüshua'aya? Las vacunas son sustancias que se introducen en el cuerpo, ya sea por medio de la boca o a través de la aplicación de una inyección. Estas sustancias, cuando entran a nuestro organismo, a nuestro cuerpo, nos van a prevenir de una enfermedad en específico. Por lo tanto, la importancia de vacunarnos para protegernos de enfermedades peligrosas, que a su vez estas enfermedades pueden tener complicaciones graves o incluso pueden provocarnos la muerte. Es ahí la importancia. Y asimismo, conocer que nos van a prevenir de 26 enfermedades. Entre estas tenemos la tuberculosis, la poliomielitis, la varicela, el sarampión, la hepatitis B, la hepatitis A, la fiebre amarilla, el tétano, entre otras. Saashin tü makuunakat, wane wunu'u eiyajüsü watalu'upünaa. Süpüla yalapajee watalu'u, aka'yatajüsü tü wanülüükalüirua watta ma'i saalii wanülüü kapülajatkat, naatawaya müsü o'u makuuna süpülajatü tü wanülüükalüirua, tü a'itaanakat sünain tepichi otta wayuu müle'uyuu. Tüü, nnojotsüyaaje nnojolüin su'ttajatüin tü wanülüükat jiatta sümüin wane wayuu sünainpa tü wanülüü kapülajatkat tü makuuna a'itaanakat sünain. Kanainrü pia makuuna, kanainrü chi jintüikai süpüshua kottüin tü makuunakat nünainjee jo'uujeeiwa nia, 26 wanülüü anainjaikat atüma nia, nnojoliinjachikat ayuulin atüma nia, müinka nünainre kottüin tü makuunakat. Tü wanülüü joutkat ma'i, atüjaanüin aa'inmajiraanüinjatkat alu'u makat aka türa kamüsooinnakat, tü mapülü'ü masa'ain jo'uuyuu jütüma, otta müsia türa lechiinakat, otta piruaira, hepatitis B, tü marioskat atüma wayuu, mashasat wayuu sütüma, otta wane oushua amarillas, müsü fiebre amarilla münüsü, otta müsia tü tétano münakat, otta watta saalii wanülüirua. Müsü aka apülajatkat makuuna, che'ojaakalaka ma'i shia sünainjatüin tepichika kottüin nanain süka jamüin, saa'inmajüin natalu'upünaa suulia watta saalii wanülüü. Para nosotros, igual que para ti, tú y la salud de tu bebé es muy importante. Si estás afiliada a la EPS Anas Wayuu, te invitamos a ingresar al control prenatal. Tú y yo gestionamos salud. Wamüin maa aka pümüin, waa'inmajiraain chi püchonkai süpüla anaa. Müleka sümaajatüle pia tü EPSIkat Anas Wayuu, weenajirüin jia eiyuukana süpüla analiraa jüchon jüle'eru'uiwa'aya. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿Quiénes deben acudir a los centros de salud y es para todas las edades? Wane asakiraakat sümüin enfermerakat: ¿Jaralii na amakuunajirüinjanaka yaa otta je'rat ouyase amakuunajirajatkat yaa maa'ulu naya süpüla tü makuuna joutkat anülia joo tü jornada antajatkat? Deben asistir al médico para recibir sus vacunas en esquema normal o regular a nivel nacional ocho veces. A los 0 meses, que es la vacuna que reciben del recién nacido, a los 2 meses, a los 4 meses, a los 6 meses, a los 7 meses, al año, al año y medio y a los 5 años. Tenemos también para el infante vacunas de 2 a 11 años de sarampión, rubéola. Por otro lado, tenemos vacunas para el infante de 3 y adolescentes de 3 a 17 años de COVID. Para adolescentes tenemos en esquema regular VPH, que es el virus del papiloma humano, que previene de 9 a 17 años. Tenemos otra vacuna para el adolescente, que es la del toxoide tetánico, que son cinco dosis. Gestantes reciben vacunas de influenza, COVID, DPT acelular. Adultos mayores reciben vacuna de fiebre amarilla, COVID, influenza, entre otras. Así que no olviden acudir al centro de salud más cercano para recibir sus vacunas y estar al día. Tü eeinjanakana sünain amakuunajiraa naa'in kottajatüin tü makuunakat nanain, palajana'ale na motsoyuunakana jo'uuiwa'aya, na jemeliiwa'aya, nnojoliiwa'aya waneein kashi. A'itaanajatü tü makuuna nanain. Piamapa naya kashi, pienchipa naya kashi, otta aippiruapa naya kashi, akaratshi kashi, otta waneemüin juya. Süchikijee wane juya shiyatapünaamüinpa naya, kanainshii makuuna otta ja'raitpa naa'in juya. Otta yalaya na jima'aliikanairua, kananiinjana makuuna piama juya sünainmüin 11 juya, jieyuu sümaa tooloyuu, süpülajatkat sarampión, süpüla piruaira, otta müsia amakuunajüin na jima'aliikanairua saa'u apünüinkat juya, apünüinpa naya juya sünainmüin 18 juya. Otta yalayaasü, eesü makuuna süpüla COVID napüla na jima'aliikanairua, süpüla apünüin juya sünainmüin 17 juya napüla na jima'aliikana jieyuu, otta jieyuu yalaala. Otta eesü süpüla tü jieyuukalüirua wane VPH münüsü süpüla tü wanülüü joutsü ma'i sünain jieyuu otta tooloyuu meisalajaanüin. Otta müsia türa jünain joutsü ma'i a'itaanajatü nanain eekai jieyuu 9 juya sünain 17 nouyase. Otta müsia wane makuuna a'itaanüsü nanain tepichikanairua, toxoide tetánica, süpüla pasirua'ale naya, natkuule kachueera türa eekai kacha'ain suulia ayuuijain naya sütüma, ja'raittuasü tia namüin na tepichikanairua natalu'uin shia. Otta müsia ipuonnuu eekai narütkain, che'ojaasü no'unüin na jieyuukanairua controlüinjanain naya, che'ojaasü nanainjatüin makuuna süpüla COVID, wane süpüla tü DPT münaka, otta müsia wane tü süpülajatü influenza, fiebre amarilla, otta müsia waneeirua, che'ojaasü namüin na ipuonnuukana nanainjatüin shia süpüla anainjachin chi jo'uukai, katsüinjatüin naa'in, nujuittapa namüin. Nnojo motüin jaa'in, jürütkaapa ju'unirü na tepichikana otta na jima'aliikanairua sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain so'u ka'ikat tü münakat jümüin. Nnojo motüin jaa'in. Aneena jia, katsüinjeerü jaa'in, katsüinjeerü ji'rua süpüla wanülüü 26 wanülüü münakat jümüin. Si estás embarazada, la EPSI Anas Wayuu te invita a vacunarte contra el COVID-19. Si deseas hablar con alguien acerca de la vacunación contra el COVID-19 durante el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuolule pia tü EPSIkat Anas Wayuu, seenajirüin pia süpüla e'ite'eraa tü makuuna süpülajatkat taleeyajua COVID-19 münakat. Paashajaweere sümaa wane wayuu soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat ipuonnuu, paashajaapa nümaa chi médico México, e'rajaakai pia sünain tü controlkat sünain ipuolu'u. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿Cuándo pueden los afiliados y personas en general aplicarse las vacunas? Wane asakiraaka chiiruajatkat sümüin tü enfermerakat. Joujainjatü tü a'itaanüin tü makuunakat nanain na wayuukanairua, na wane'ewai nakua na tepichikana jo'uuyuukana. Joujainjatü narütkaaka otta jalainjana naya arütkaain wane'ewai nakua na sümaajanakana Anas Wayuu süpüla na'ite'erüin makuuna nanain. Saber que este mes estamos en la celebración de la tercera jornada de vacunación a nivel nacional en Colombia. Invitarlos este 30 de julio, sábado, a celebrar el día central de la jornada. Nos encontraremos en todos los puntos de vacunación que se disponen en el municipio de Maicao. Tenemos entre ellas las IPS Asocabildo, Erejeria Wayuu, Supula Wayuu, Ayuuleepala, Karaquita y todos los demás puntos de vacunación al cual podemos acercarnos a recibir la vacunación. Dentro de los puestos de vacunación tendremos todos los biológicos disponibles, todas las vacunas para prevenir todas las enfermedades. Tenemos vacunas de COVID, de influenza, sarampión, toda la vacuna de los niños de 0 a 5 años, pentavalente, polio, hepatitis, varicela, entre otras vacunas en el esquema regular. Los invitamos a acercarse, pues, como les decía, este 30 de julio para vacunar a niños, adolescentes, adultos mayores. Tenemos para toda la población en general. No olviden, recuerden, las vacunas al día hacen niños y adultos felices. Y por último, busca ya las vacunas, es gratis, no lo olvides. Anuu joo tü sünüiki enfermera shi'ipajee chiiruajatkat asakiraa. Joujainjana. Anuu joo aküjünüin jümüin so'u ka'ikat tüü, so'u joo ka'ikat 30 nükalia kashikai, eere joolu'u eeinjatüin tü jornada münakat a'walakajaainjatüin tü amakuunajünaakat sulu'u mmakat süpüshua sulu'u woumain Colombia, eere jeenajinnain jüpüshua sümaa jüchonnii, jiima'aliise otta na laülaayuukana, eesü makuuna napülaya'asa. Jala yaa, o'unajana jia sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat sünain makat aka IPS Asocabildo, IPS Erejeria Wayuu, IPS Süpüla Wayuu, IPS Ayuuleepala, IPS Karaquita, otta müsia eere tü makuuna amakuunajüle pejekat jünain wane'ewai jukua. Sulu'u tü amakuunajüleekat yalainjatü süpüshua tü makuunakalüirua tü achuntüneetkat anülia jümüin, eein tü makuuna COVID müinka isayüle jüpüla otta müsia influenza süpülajatkat shunui, süpüla sarampiona, otta müsia tü makuuna süpülajatkat tü tepichi jünainkat control sünainjee jemeliwaa naya sünainmüin 5 juya. Eesü wane wanülüü, eesü wane makuuna pentavalente jünülia napülajatü na motsoyuunakana, polio, hepatitis otta varicela. Makat aka türa lechina wamaka wayakanairua. Yalaala kottüsü makuunakat süpüshua'ale napüla na jo'uuyuu nnojoliikana kananüin. Eenajinüshii jia süpüla 30 nükalia kashikai tüü, soto jaa'in jürütkaapa jümaapa tepichikana, na jima'aliikana majayünnüü otta jiakana laülaayuukana, eesü makuuna süpülajatkat shunui suulia jüchejaain, jüchecheraalajüin shunui jünain wane'ewai jukua. Anale jia, talateena jia. Nnojo motüin jaa'in. Jürütkaapa, mejesü jünain, maliapalasat tü makuunakat. Jaa'inrapa joolu'u, nnojo motüin jaa'in. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. La viruela símica o viruela del mono es una enfermedad de baja transmisión y mortalidad. El lavado de manos, el uso de tapabocas y el reporte y control de contactos son efectivos para prevenirla. Se transmite por fluidos, contactos corporales o con lesiones de la piel. No hay tratamiento específico y usualmente evoluciona de 2 a 4 semanas. Los síntomas son fiebre, dolor de cabeza, dolores musculares y de espalda, poca energía, ganglios linfáticos inflamados y erupción cutánea. Si presentas estos síntomas y has tenido contacto físico con personas enfermas o que han viajado a zonas endémicas o países afectados por brote de viruela, comunícate a la línea 317 639 6197. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü piruairü süntirala maaku münakat, wane wanülüü jiattasü, shiasa ouktasiro'ulüin shia. Tü o'lojowaakat ajapü otta müsia tü ke'icheerajaakat sümaa aa'inmajawaa suulia sünainpünaajüin wane wayuu shia anaka süpüla aa'inmajawaa suulia o'ttaa. Tü o'ttünüsü sünainjee süjü sümaa ojuupajirawaa otta sünainjee eekai yoolin nata mantüjuyulia anain tü shipikat, o'ttünüsü sünainjee maa aka 2 semaana, 4 semaana sünainjee wane wayuu eekai kanainin tü wanülüükat. Nu'ttapa wane wayuu oushuushi sütüma, aisü nikii, aisü ne'iruku, aisü nasapü, malainsaat naa'in, ourutsü nümüla, e'ikaasü natoukta, müleka jünainre su'utku tüü, otta jünainpünaale jia wayuu eekai su'utüin otta ju'unule sulu'upünaa mma eere joulüin tü wanülüükat, juunijamata sulu'umüin tü kachueerakat 317 639 6197. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Muchas gracias a nuestra invitada de hoy por sus aportes en este programa que nos ayuda y orienta para una mejor salud, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüitpain soo'opünaa sukuaippa tü makuunakat otta tü wanülüü kapülajatkat wane'ewai sukua, tü makuuna jüpülajatkat tepichi, jemeliiwa'aya naya otta na ipuonnuukana, nnojo motüin naa'in nipuonnuu narütkaapa'aya. Süka jamüin, na jaapüitpa pütchikat jiakana ashiikana, atuushiikana, soushikana tepichi wane'ewai nakua. Anayaawatse jaapüin tü pütchikat, nnojo motüin jaa'in jürütkaapa sulu'umüin tü tamakuunajüle aküjünakat achiki jümüin tü pejekat jünain jipia, tü pejekat jüpüleerua eere anashin jüpüleerua ju'unajanain wane'ewai jukua. Soto jaa'in tü awalakajütkat pütchi sainküin mmakat süpüshua otta tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu soo'opünaa anaa. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.